Tinaganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mamati ak Iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarso di langit ken daga. Mamatak met Kristo bubutong na nakatapo tayo. At imaod teramit Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus na tayket na itanem. Imulog tayan nagitinatay, nagungar ti may katlong aldaw. Imuli sa dilangit, ket sa tutugaw ti makanawan ti Diyos Amang manakabalin amin. Agapunto sa dyan na maukum karisibiyag ken nagitinatay. Mamata met Espiritu Santo, pacet met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrerenano dagiti sa santos, ti panakakawan dagiti basbasol, ket antun met panagungar ti bagikan ti biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagaryam matungpal kumatnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kang katidakes. Ave Maria, napno o ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikateng kasatan karita amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ino ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikateng kasatan karita amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Gloria ti Diyos Ama, ken Tanak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. Iti misteryo ang taypan panunutan, iti misteryo anaradsak. Katumuna day di pa nang ipakdaan na Arkanghel San Gabriel, kani Apo Santa Maria ti panagsikog na ta anak ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatnakan mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kadakam. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam kitidakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, nen kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan matibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kamtapoy sa impyerno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat mga sapol, unay ti kaasin. Ti may kadwa naragsa ka misteryo day di isusok na la Virgen Santa Maria, kini Santa Isabel, amatsikog idigin San Juan Bautista. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito, iti kanan mit patinayon ngal daw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka na ang katami nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasida kami ang managbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakahasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae,
nang kasatan met tibungan ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasi na kami ama nagbaso, itakan ton oras si patay ni. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakaw namin ti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mami nakararawat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay itikasin. Ti may katlong narag sa kamisteryo, day di pinangipas ngayon ni Virgen Santa Maria, tanak ti Diyos ti rukib sa di Belen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matnakem mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kantanak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken itagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay tikasin. Ti may kapat anarag sa kamisteryo, di pinangidato ni Virgen Maria, ti maladaga Jesus, iti templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagaryam,
matungpal ko matinakim mo dito'y dagakas sa dilangit. Dem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugod ti sulisog isala ka na ket aming adakes. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Santa Jesus. Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipatay mi. Amen. Ave Maria, napno ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas nanto metag nanayon nga wan tinggana. O Jesus ko, pakawanan di basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin nakararawat sa dalangit, nang nangrunat mga sapol, unay ti kasing, ti may kalingaken maudi anarat sa kamisteryo. Dahil di panakapukaw, kan panakabirok damadlang ka na pa Jesus, di templo ti Jerusalem. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnagan mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, naplong ko ti grasya, na Apo Diyos sa daten ka. Sikat na yung kasatan ka, nagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, di papatay. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken iton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karigiti amin na babae. Na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itaken inton oras ti papatay mo. Gloria ti Diyos Ama, kantanak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na kiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa dinfierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit nang nangrunat makasapol ko na itikaasim. Salve Rena, inati kaasi, biyak samit ken inanamami, salve si katekararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva, agpakpakasakam ken ka, sumasaynek ngagsangsangit iti daga pagtuluan. Ala ko makatelek ni, taliw mo kadakam dagita matam amana nga asi, ket intun malpas dito ya pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus sa bendito nga bunga ti tiyan mo. Umana asi, umanakem, unasamit una Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami, kadig-inkar ka rin ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Inkunudan na kami, kadigiti gunguna, taagnanayon a panakaisalakan. Ipaay mo kad Apo, nga babaen ti panangpanpanunot mi, kadigiti misteryo, na santuan unay na rosaryo, ni Apo Virgen Santa Maria, tuladan mi ti ginaunda, ket magunod mi ti karida, kapumadlan ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Napudno nalinteg itiyami. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumakada kayo. Kagapsat iraman tayo ti kararag tayo, ti healing, panakapaimbag, ti Pulmano ken Dangalan family, pagyaman, ti Pulmano ken Dangalan family, Stamet, ti special intention, ni Aimee di makulangan, panay karkararag ti kararwa, ni Tarsila Pulmano, ni Felipe Pulmano, ni Serapin Dangalan, ken dado mga minminatay da, ni Puring, pagyaman ni Puring Ragunhan, ken ti pamilyana, ni Esperanza Belen, ken ti pamilyana, ken ti panay karkararag ti minatay da, ti Belen, ken Asena family, hasta mo ti panay kararag ti minatay, ni Ernesto Senior, pagyaman ni Villamor Adayan, ken ti minminatay ni George Adayan. Kakabsat agtalag tayo iti Diyos, agyaman tayo kadagiti parabor, ken grasya na ti pananggargaraw na ti biyag tayo, panang binbendisyon, ken panang ikaw kanawan na kada tayo. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapnad dapan na kaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, sika ti mangituray ti langit ken daga, ti modem kad asi aasi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw, ito muna a libro ni Samuel. Imbilin ni Samuel ken ni Saul, dumngeg ka, ta ibagak ken ka ti imbaga kanyak ti Apo idi rabii. Ibagam latta, kinuna ni Saul. Kinuna ni Samuel, imbilang mo idi anano ka, ngem si kaitan ti ari dagiti tribu ti Israel. Inkonsagrar na ka ti Apo akas ari ti Israel, ket imbaon na ka amang ibanag iti bilin na, adadaelem ang mamimpinsan, dagiti managbasol ang Amalekita. Imbaga na agubaten dagiti tao, agingga ang mapapatay mo amin ida. Yam apay nga rod adi mo tinungpal ti bilin ti Apo. Apay nga inilustuam tinangala ka dagiti nasamsam, ket inaramid mo ti saan na makaayayo iti Apo. Tinungpal ko ti Apo, insungbat ni Saul. Napanak iti nangibaunan na kanyak. Inyawid ko ni Ari Agag, ket pinatay ko amin nga Amalekita. Nupay kasta, saan ang pinata dagiti tao, dagiti kasayaatan a karnero ken baka, asinamsamda. Inyagda ket di ida dito'y Gilgal, tapno ida tagda ida akas daton iti Apo a Diyos mo. Kinuna ni Samuel, anya ti kay kayat ti Apo, panagtungpal, wenno panangidaton, ken panagsakripisyo. Nasaysaya at ti panagtulnog ken kuana, ngem ti agidaton iti kasayaatan a karnero. Dakes akas iti panangkulam ti panagsukir ken kuana. Ket may sa abasol ti kinatangsit, akas iti panagdayaw kadagiti Diyosen. Gapu ta linaksid mo ti bilin ti Apo, linaksid da ka akas ari. Ti sao ti Apo,
Isalakan ko di siya sinuman nga agtulnog kanyak. San ka atog nga ren, gapu ka dagiti sakrifisyum, ken ka dagiti daton ang mapuuran nga inaruknoy mo. Ngimjak masapul dagiti baka ken kalding, nga aggapu ka dagiti arban mo. Awan serserbina abalbaliksem dagiti bilbilin ko. Awan kapayan ti panangsarsaritam iti tulag ko. Takarukod met no tubgaren ka, ket di mo ikan kano dagiti patigmaan ko ken ka. Inaramid mo amin dagitoy ngemjak nagtagtagari, iti kasta in pagarup ngun ang kaslaak met ken ka. Ti mangipaay iti sakripisyo a pagyaman, daydayawen nak, ket isalakan ko ti siya sinuman nga agtulnog kanyak. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Iti naminsan agay ayonar dagiti adalan ni Juan ang mamunyag ken dagiti Pariseyo. Napan ti sumagmamano at tao ken Jesus ket sinaludsod da. Apay nga agayonar dagiti adalan ni Juan ang mamunyag ken dagiti Pariseyo. Dagiti adalan dagiti Pariseyo ngem dagiti adalam saan. Simungbat ni Jesus mabalin aya adimangan dagiti makibuda no adda tinubyo iti arpadda. Saan ang mabalin? Saan da nga agayonar no adda tinubyo iti sidong da? Ngem dumteng to ti tiyempo ang maipanaw tinubyo kadakwada, isunton ti panagayonar da. Saan nga itakop ti baro alupot iti daan na pagananay. Tanukumsen tinaitakop ad-adda adumakkel ti pigis. Saan met nga ikabil ti baro nga arak iti daan adu supot alalat. Tabittaken ti arak ti supot ket agpada da amadadael, ikarga ket di ti baro nga arak, iti baro asupot alalat. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi sa bali a lugar. Ado dayti aramiden tayo tatta. Adda mangipaduyak-yak ti pamati. Tanapadasan natin napan simyasi, nagpabunyag dati nararab-rarab da nakakita ti udang. Adda nagkasar nga saan nga nailista, diya ka mo no ti sekretary idi ni Wako nga ta. Conditional baptism, conditional baptism ta awam mo mapanagnakan nga ninong-ninang nangam nagkasar ti Katoliko, no kayat na nga sa uno nagkasar ti Katoliko. Binunyagan unless nga mixed marriage nga maawam mo ti record adalat ta record na adamot baro nga agkalaysa nga kabsat tayo nga makonpermaan kasi nyuren dandani pumusayan hampay nagkonperma imbag kataagkasaran no madoktalan mo nga nga bagkat ta kasaran ta madoktalan mo nga agkonperma ala nasayaat nga pamati ta uray no awan tinaladaw tinapateg masurot dayjay umiso tinapateg maaramid dayjay usto kadaytoy no kitkitaan tayo gargaraw lata ati Dios ti espiritu na kanya tayo kayat na nga sa uwan no uray no nataenganen nasuruten tayo pudno no tataenganen makita tayo kadda kurang na katungpalen tayo dayjay ti usto tatarigagayan tayo tinasaya at ngem addamet takop na ngahan nga nasaya at iso dati ebanghelyo niya
Tati takop-takop nga biyag ti pagarup tayo ke na dalos kabailan na nga kargaan di arak ke bitak adagayang bitak na haan nga maibagay. Kinasayat launay dagitoy may isa nga panang takop, may isa nga panang ibagay daytoy aramiden tayo. Trabaho ati Espiritu Santo nga tarigagayan tay paylaeng nga suruten dagitoy ti sakramento na tauray lakay uno bakit uno nataengan tayo daya mati nasaya at daya suruten tay latta awam mati perpekto uwan adda nagkamali na saysaya at payno adda pa nagkamali pan nakaitublak no daduma tapno adda ti pagnakman tayo nya no adda ag sakit na may mayat payno ag sakit tayo no daduma ta umuneg di pamati tayo tano na nasalun at tayo nga naluumag nga daytay kwa ke ala ke data mo la punsyon ti berberoken tayo data mo lakaan ti obra tayo to nagsakit ka sa kanto ag kararag nga daytay o may dumawat kin apo padi nga dumawat ti milagro nga apo agasan nak ngam idi ka pigpig saam ka data mo lagi supot ti obra mo kasano nga rod iso day nga mayat day ori ti ebanghelyo ko nanak han nga nasaya at nga itakop ti baro kanya dagamin ka ti pagyanan ti arak da nga rod amo tayo daytay lalat kuno takopam ti baro kumsen di baro raten na kahang agbagay kaya na nga sa bukas di mo tibiyag tayo han nga daytay nasaya at tayo karkarigatan tayo na nasaya at yung nagtisimbaan ka rumwar tayo ka takop met mga maibagay di jay pamati tayo to'y kin ijay karkarigatan tayo kuna tayo ke datay ti mangisuro kadagiti ubing ke datayo nga mismo ke hantay met nga madmadlaw nga takop-takop mo di biyag tayo hama gayang nga maibagay so kuno adda dagiti kakastoy nga banbanag dagiti panakaamiris ti pudno kaya na nga sa uwan best sign kapintasan nga senyal nga ti espiritu ti Dios agtrabaho kada tayo ti grasya ti Dios aggargaraw kada tayo nya dahil ti pagyamanan na tati espiritu haan nga mamingga no dumngeg tay lagag king kuana kan kanayon apal palagipan kan kanayon apaspasantuan kan kanayon nga kaya nagaagsubli tayo aramidan tayo nga rod dagitoy nga aramid tayo umuna agpasango ti mangipaduyak-yak ti pamati na ni Manang Imelda ti panagsubli na agpasango tumakder tayo amin Ijay. Ijay, kasumango ka kanya. Manang Imelda, iti si pupudno anakem, ti panunot puso kinnakem mo, tarigagayam mutlaeng, ti mangibiyag ti pamati, Kristiyano Katoliko, kin mangiburay, iti unos ti panagbiag mo. No kasta, ipaduyak-yak mo ti pamatin. Pamati ak ti may sa Diyos, ama nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita ken di makita. Ken iti may nga apo an Hesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos. Nagtaod iti ama iti sakbay amin a tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos, ang nagtaod iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos akas metlaing iti ama, ket gapu ken kuana, na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ket gapu iti panakaisalakan tayo, imulog ang nagapot sa dilangit, ket nangala iti bagina, ityan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa gapu kada tayo. Kastamet anailan sa iti krus gapu kada katayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti ama. Umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Umay ti akmet iti Espiritu Santo nga apo, ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profeta.
mamati akmet iti iglesia amay maysa. Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan, dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti tinatay, ken ti panagbiag iti lubong ang masakbayan. Welcome back to the Holy Catholic Church. Palakpakan tayo. Agtugaw ka dyan. Mabalimon to ti agkomunyonan. Ngam tata, mga anak kamutlagan. Dito may conditional baptism agpasango. Anakem. Ay, so na mga anak kanya na lahat. So dati mga anak kanyam. Kaya nati pamunyag. Pasango ka. Liyani anya ti dawatem ti iglesia ti Dios. May kapeng apo. Pamati. Anya ti pa iti pamati ken ka. Biyag nga agnanay. Dahito ti biyag nga agnanayon apan nakaammo tinapudpud no a Dios ken Hesus Kristo imbaon na ditoy lubong. Pinagungar ni Jesus. Pinagungar ti Dios ni Jesus kadagiti natay. Tapno ipasdek na ti apo abiyag ken ti amin abanag. Makita man wenno di makita. No dawatim ti pannakabunyag mo kayat nasa wen akalikagumam ti biyag nga agnanayon. Tapno magunod mo da ito'y agbalin ka nga rod apasurot ni Kristo. Inadal mo metlaang dagiti panarsuro ni Kristo ket sidadaan ka metlaang nga mangtungpal kadagiti bilbilin na ken agbiag ame igimong kadagiti Kristiyanos. When up. Da kayo met nga mga anak paniknikan nyo met lang nga dati anak tayo. Kabsat tayo maikari ang mabunyagan nga maikaming ti iglesia tayo. Yan tangay pinasingkedan nyo ti panakaikari ni Liani. Ang mabunyagan ikari yung matlaeng nga tulungan nyo. Tapno napudno nga agbiag akas Kristiyano babanti sa oken aramid na. Kumararag tayo, O Diyos, managayat ken manangaasi unay, agyaman kami kan ka itinagan da iti kabsat mi, iso anakarik na ti kaadam, amang iturong kadakwada, ken kwa na ti panagbiag na, itang aldaw, song bata na ti imatang ti iglesyam, ti panangayab mo, ken kwa na amang arakop ti pamati, ipaay mo ka dito, iti daytoy baro abiyag na, masarakan na ti ragsak ken panakap no, dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat dawatin tayo iti Diyos, ta iburay na kuma, ti panangaasi na, ken ni Liani, agtarigaga mabunyagan ti Diyos, ang mga yab ken kuana iti dati pasamak, sakbay, kumang ited na ken kuana ti kired, asumurot ken Kristo, tapno natibker ti pakinakim ken puso na amang ipaduyak-yak ti pamati ti na Christian one nga panagbiag, na Christian one nga magpaduyak-yak ti pamati ti na Christian one, iburay na kumaken kwa na ti baro nga biyag ken ti Espiritu Santo. Intatay inkarina ti pamati simuro tayo iti naunag nga pamati ken di panang talikod ti basol. Ita no bunyagak da kayo nga mga anak ipatayo ti imayo ti abaga na. Yani, nuhaan ka pa'y nga nabunyagan, kas pangarigan ka pa'y nabunyagan, siyak bunyagan ka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Diyos Ama ni Apo tayong Jesucristo, linuktan na kati amin abasol ket impain na ken kati baro apan na kayanak babaen ti danom ken ti Espiritu Santo ket incoming na kaitigimong dagiti na santuan at tattao na italanaan na kati Krisma ti pan nakaisalakan maikaisa ka kumangarod ken Kristo analanaan apadi propeta ken ari ket abbiag ka maikaming iti bagina mairanod ti biag nga agnanayon.
Nagbalin kan abaro aparso akit in kawis mo ni Kristo, babaan da iti apuraw alupot, tanda ti baro, apan nakayanak mo kin Kristo. Kita ginayunem nga awan mulit na aging ga makadanon kati pangukuman nga ni Apo tayo nga Isu Kristo. Tapno maawat mo to ti biyag nga agnanayon. Dahito ya kandela katanda ti silaw ni Kristo nga inawat dahito ya anabunyagan. Nasilnagang ka iti silaw ni Kristo agbyag ka kumaakanayon akas anak dahito asilaw ket taginayunem. Asirarangrang ti pamati iti pusom ket inton umay ti Apo makitimpuyog kanto kadagiti sa santo ti langit as sumabet ken kuana. Aramidan tayo terito ti konfirma agpasango dahito makonfirmaan nga maysa. Anak kamot lang. Nanganak. Da kayo mo ilat manganak kanya na niya, sa kayo mo ti manganak kanya na. Di manganakan ti mangiggan ti kandela. Di makonpermaan ti mangiggan ti kandela. Di makonpermaan hanggang agigganan nga manganak, ited mo. Ited diyo dayta kon. Idapom dayta may san. Idapom daytan. Ni Kristo inted na kada kayo ti baro apan nakayanak babaan ti panakabunyag yo ket incoming na kayo ti gimong dagiti anak na ita mairanod kay met ti panakaiburay ti espiritu timbaon ti Apo kadagiti apostoles na itang iti aldaw ti Pentecostes isumo ti maiburay kadagiti apostoles ken kadagiti amin asunod na kadagiti nabunyagan tipig sa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo isumo ti awaten yo ita pasengkedan na ti asping yo ken Kristo. Ket tulungan na kayo amang isaksi ti panagsagaba ipapatay ken panagungar na pasengkedan na ti panakaikaming yo ti iglesia ken panakabiyang yo amang patibker ti bagi ni Kristo iti sidong ti pamati ken ayat. Kakabsat dawaten tayo iti Dios nga ama tayo ti iburay na kumati Espiritu Santo kadagitoy anabunyagan tapno pakerden na babaan ti naruay asagot na ken lanaan na tapno adda nga umasping ken Kristo nga anak na. Manakabalin a Diyos ama ni Apo may Kristo babaen ti danom ken ti Espiritu Santo rinok atam ti basol dagiti anak mo ken inted mo kadakwada ti baro abiyag ibaon mo kan ti Espiritu Santo kadakwada tapno isu ti katulungan ken bagnos da itdem kad kadakwada ti Espiritu ti kinamasirib ken pannakaawat ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinakem ti Espiritu ti panagammo ken panagreem pondem kad ida ti Espiritu ti panagtamid ken panagamagan dita saklang mo dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi apen da kayo nga mga anak no konfirma ak ida ipatayo ti imayo ti abagada. Kakabsat dagiti nga kakabsat tayo na bunyagan dan na konfirmaan dan agyaman tayo iti dayta nga grasya nga naawat ti Dios kadakwada palakpakan tayo congratulations into no bigat agkasardamot laeng kini manang Hedwig la ko may kay tumo laeng anaken yun tumanan la kompleton to datan la agtugaw tayo aramidan tayo ti panagdaton.
kapay sa parang. Tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap na tayo kenda iti adaton tayo makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kat maipaay apakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo tay paay mo kumamasansan kami, kat mairanod kami, kat makapudno kami amay kiranod kadagitoy a misteryo. Tangamin, tunggal maaramid da iti a sakripisyo, maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo, itag-ay yo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios tasika gapo itaayat mo pinarsom ti tao ita kinalinteg mo dinusam ti tao ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga Apo mi ket gat gapo ken kuana daydayawin dagiti angheles tadayag mo agrokbab ken ka dagiti dominasyones agpegargar iti saklang mo dagiti potestades dagiti langit ken dagiti nailangitan a bertudes agraman dagiti nagasat a serapines agdadanggay da amangitantan og ken ka isu adawatin mi nga ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak migat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa. Ti langit kandaganap no dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti. Pudno unay, Apo, abiig ka akina santo, kasi katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay di kalis nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babayan ti cross mo, kanin ka panagungat, inna kamin salakan, sika ananubot. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay, ti biyag kan ti kalis, ti panakaisalakan, agyaman kam ken ka, taimpaay mo, ama ikari kami, nga dadito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami makirano, diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto. Ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ngem ti may salaeng nga sa mapaimbag tontoy karar.
Kumararag tayo. Apo iburay mo kadkada kam ti espiritu ti ayat mo. Tapno da kami apinakan mo iti maymay sa tinapay. Sangsang kamay sakam kumamet iti panagserbi mi kan kagapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti gana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.